Rituko neria Jumanne chitariki 25 cy'umutenyo 11 mwaka w'ekiri bubere 25 mwanchu murigeria ngo kwarigania asemesa ya mangana maya imeye Soko TV elindengo manye asenchira yoboikirano ile nenkerubo Frida nolyo kweneke una chibichane iliyogiria gukera sole asenchira ya benenera Brian Achaka bakubata na Felistas Kabendi ilinda kweneke nga Ayonsi abereka gukera asenchira ya benenyora mwanchu muri na boto bwati agwetera chinsemo chimitandao yekerero Facebook na boigo YouTube wetera Soko TV na manga bereka korekana nene kurwase orogongo rwagusi mwanchu muri asomo gavana we county ya Nyamira Amos Nyalibo abakagwa kwa isikoni bunge ye county eyo nabigase county ya Kisii nigo abaroire babakoigorerwa magayo gotangwa asegeka asogotaikirana wakana ebili abo chinga cy'umugavana we county eyo Paul Simbarati abakagoikirana naboigo koyakana mwanchu muri ayonga tiari nkwariganite asomogorobore rotoskatonyegera kwirana ndasegekeke kerebo selinde ngomanye amange Barnabas Ondari no arasensemo yakabere ye studio kwenekya ngachibicha nilyogiria gwikira senchira ya bene karansa iko mwanchu muri atosanga sobwamo ochakabona iga goika omoelio kuyachaka maya yebire bigani gotoko yachaka kurwase county ya Nyamira asingo komenya buna sentundende nigo mugavana Amos Nyaribo ayanyora kongu maiga yo muswada abo kumwaka isiko goikigwa abo sio bwebunge ye county yo aba MCA emerongebere na batatu igoro ya emeronge tatu na babere nigo bao koboko umuswada bo kumwaka isiko gati ya mamochali ya mubwateranete Nyaribo ngamona obotumeki obobebwa abisi na baigo kogenda maminchana machiko ye county ya Nyamira korengana neli chiko Muriketo Daniel Omwaga na irachinga kichaye chabene na baigo gotwariganeria oroboti rokubwatia Vara sunyora nyamari onyatari koera. Amari onyatari koera. Igoti abachamo tokore gasiamo neje bango buororo mbongose. Entunda ya gatatu inse ye myaka 3 aba MCA batemire ku mwaka isiko ya BC umugabana abwe county ya Nyamira Amos Kimomi Nyaribo. Na lero asentunda ya gatatu bene kurwase bunge ye county ya Nyamira. Report on the removal of His Excellency Honorable Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment has now carried the day. Umuti ikomi umwaka w'ekibemerongebere enetato umusikanya libo akamincho lyeke baogie sindani kurogwa kwa isiko buno mugabana abwe county eyo asentunde ntangani. Why are we doing this? We want Nyamira County to be the best county in this country. It's only Nyamira where an ECD teacher is paid 25 million as a month as a special salary. It's only in Nyamira where we have a lot of things going on. Muti kianda chitariki 10 omwaka w'ekibemerongebere Nyaribo naenda kamincholia motego obwogwa kwa isiko magaga ya MC ya mochore gwetareki ya makeria kya Patriotic Front Juma Evans Matunda wikimo swada bwo kumurusi ya BC ya sentunda ya kabere kubwatikana mocho yobotumike obebu ya BC yaye. It is unfair for a county like this, the second smallest county in the Republic, to be ranked position 47 out of 47. It is quite unacceptable. And that's the main reason why this motion was today. And I think we are saying we are still not yet settled on this. Revisit. We shall revisit very soon.
ase ntunda ya gatatu rero nigo Nyaribo arekanire kurarera okoboko gwokobe mayaga yabe MCA 23 igoro yabe MCA 32 ebe bunge ye county ya Nyamira gwake kure yo gwanchana ku murusi abisi abe MCA 15 nigo bekana bene asebi karo bye bunge yo ase batano ebatuma mauko yo gwanchana ku mwaka isiko yabisi omosuada obakaba ko gwikiwa bosio bwe bikaro ebyo no mwe MCA we ward ya Nyamatuta Julius Matwere ogwanchana ukwo ku mwaka isiko ye kergo kya yebu no mugabana bwe county ya Nyamira nigo koralibwa no speaker bwe county yo Thaddeus Nyabaro. Honorable members, His Excellency Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached. Egati ya mamocharia agotebekana kumunanterera omosike Nyaribo nakoba engenchenene yo gwakwa kwa ya isiko yabisi no botumikyo webwe chinguru chaye buno mugabana amo no kugenda mincho na machiko ye county ya Nyamira korengana na mariko yeri chiko. Omo speaker abwe county ya Nyamira Thaddeus Nyabaro ebono nigago chia kumulikira beneli uko mo speaker abwe senate Amason Kingi kumanyege tambo kerekyo asa Maison Sibono adigretia ba senator go semba chiko muongolia na kumincholia Amos Kimomi Nyaribo korwa asepani ya mabuta yege siasa ayo rekanire kugendera ko musamba bororo bose nigo bago chia komotige roro nago ikyobora ibwaye engako emyaka ya 5 etarabutoka inkoripoteria egetaseni igien Soko TV korwa asama gachama ye bunge ye county ya Nyamira ase ebikare byabyo korekana asenchera ya bene iretira nenchenkoro kwa Daniel Omwaga mauko yo gwanchana ko mwaka isiko yabisi omosuada Vara sunyora nyamarionya tarikoera amarionya tarikoera. Umugabana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati nigo abayigoreire nakobakanira ebili nyagitari abaroire bali babwenire korende batali kwenyara kenengo eye maiga ya magacho yechiwodi cha Nyangito Women Wing kwanyoka nakobereka ekyo anenake keirugetie buna osekia orugetie buna nigo eragwe eba umise abange nonya nabo nigarati arure gukurira gucia asonde bwensi obatikanete no bwagachi bwa magachayo buna nigo barachiko bakoimokirwa egetambukiro kerichiko muliketo weekly forenge na mange Nase Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital wase mugabana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati aikarana eriko begorera abaruire bari akonye bari ase ward Nyangito wing 2 yabasubati egiye konya kuburi abaruire kimya isato yabeira bobe ekagire guchekogwa omwana na bwate siko selanemia Your Excellency na chiri Nyagitari etari limo tari lya kabere itukolia rero kwanduze iri musigo monene uri ngase na bwate itukolia rese bill Your Excellency mbuya mono poleni, lakini sasa niko na wagonjwa wengi ambao lazima waende nyumbani watibiwe, wapewe kitu kidogo, na nimeamua kwamba niwaachilie ninyi leo. Hiyo bili yote serikali ya county itasimamia, muende nyumbani. Amagacha yo Nyangito ewingi ya kabere basubati nigarekanete gwatika na kweberereka ekiane nake kiarenge gocha kugera igwe na igo ababisa babo bagachi be county ya Kisii bakobwaterana na bali be serikali anene bakarwa baseme buna abarwire bali ase ward ya Chibarusi bororo bibagera gwe bareo completely bent. That means the building has come down. Leo hii chuma ambayo imeshikanisha hizi piramidi leo tukakuta nayo kakura yake iko na cracks, imekatika. Tuangalia ndani kakoto ambayo ilijenga hiyo nyumba yetu na ilijengwa kama miaka 8 imepita. Kakoto ni mbaya, ni kusema bricks haikuwa nzuri, either simiti ilikuwa kidogo ama mchanga ilikuwa mbaya, hakufanya vibration. Lakini vitu za kufanya hiyo nyumba ni mbili, either tutaitengeneza isimame ama tutaibomoa. Asengenche yonigo eserikali ya county ya Kisii nsiyobora ibaye mugabana Paul Simbarati yerwa ko bayigorera abaruira agwo emya ya 130 yomo bari babwenire guseba isire kubwena gucyashinga cyabo abo asibarache gotarirwa abanyagitari elinde ko roto tabona bagendrete na igo ko bakanire billions. Thank our
Excellency Governor for what he has done for us. I've stayed here for 3 good months since I gave birth, but today it has been a pleasure to go home. Ananake nigo mugabana Simbarati arugo kurira gochia asonde bwensi oyo gwatakanete no bwagati wa magachayo bona nigo barati kwererwa egetambukiro kyali chiko asoko beka obugima bw'abantu abanga sabe. I'm directed tumeandikia EACC na vitengo vingine zote zihakikisha zimehusika kuangalia ni nani alilala katika kazi. Miaka 8 nyumba hii ghorofa karibu 5 haiwezi kwamba imeharibika. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye alihusika kwa mjengo huu, akuwe contractor, akuwe ni engineer, akuwe ni nani alisimamia, lazima wawajibike hata kama yeye ni nani. Imagine kama ingekuwa imeanguka na watu wamekufa ndani, ile vita ningekuwa nimepigwa. Somo sangerekano yobo igoni go chimasini chinya cha X-ray amuna CT scan boigo chanya ko bachiko igorera bene erinde cha ko mirimo na igoko boli gwani go kwaru go cha sabantu bonsi nako bakora tabaruire asensemeyo kwanyoro bokoreri ubwa bwango konyora ntubu atege tugekoro ku ventilators konyora ICU ekwete bona iga ntwagorete 12 ventilators igo ebitanda 12 muntu tago kwesenge jonga ventilator tayari ngoro scanner malia na bobono ekonyara koro kirege tukigane igo tagitemba boli mwezi ekere county ne ino nyektali ne ino onye gutaite ko X-ray akuma keliko nyora kero rogo kiratire nyektali ene ono nigo yatigire asaba bisaba libo butuki amana bali bo bwagachi ugandira bakore mirimo asogwamo elinde banyako bakomenyanjira kigose barakore pakonya magachayo kurwa soko gwa ingo reporteria Ensoko TV kurwa gasobo katakati mu Chibosongo e county ya Kisii Ereteriane Wycliffe Orenge. Koskabosio maiga yoyo kabeire omorundia wechigale che kampuni ya Enacoach Tomondeki konyoromo basokano hobwebara mutinyo kabere omwako yeigana gusirio koboko kwaye matuko amake ai training gabakagwesokia ase mitandao yekerero nabo igoko mocha e kampuni ya Enacoach asogotamwa obokonyi chinga kialenge nyagitari goikabono iga isokire nakoyenike bunataranyora obokonyi bonde wensi korwase kampuni yo abasaye ba Genzi nigo baumerana no Montere boyo nabo igoko gikeria egekorekyo asebono baruru kubolia gocha asoborai we kampuni yo koyeneke mna Tom ngonyorare obwene bwaye. As the young people and as the Genzi condemn an act that was done some few weeks some few months ago by a company by the name Enacoach. It was between Enacoach and our dad, who we are giving that respect of being called a dad, Mr. Tom Ondiek, whereby he gave his strength, he gave his time, he gave his life. Kweli ya kwamba sikuwa na 600 ambayo nilikataa kwa sababu niliuliza hii pesa inaweza tosha president hali wakati niliuliza waliniambia ya kwamba lazima niko karibu na mimi na kuanga mrudi. So kuuliza swali kwa ofisi mimi nilianza kuelewa kwa sababu ni maana ambayo tulikuwa tunapatana hayakuwa yanaambatana na yale ambayo tulikuwa tunazungumzia. Jambo la mwisho wakati nilikuwa hospitali nilipili ya kwamba mimi ndio nilipa bill, mimi na sister yangu. Sister yangu ndio alilipa kwa M-Pesa ambayo inaonyesha ya kwamba ni ukweli ni mimi nililipa. Hii messages naona ati mimi kampuni ililipa, hakuna kitu kampuni ililipia hata shilingi moja. Kwa sababu dawa za hospitali ni mimi nililipia mimi. So ningechukua hii fursa kuambia Wakenya wenzangu, mimi kitu nataka ni justice, kwa sababu kuna wale ambao wameumia pia ambao siwezi watacha hapa. Mimi ninataka justice kwa upande yangu.
Tom kwa maana ni maskini mpaka saa hizi hajapata haki yake. Tom alipopata ajali, sisi tulipata story yake, tukaenda mpaka pale Inecoach, tukafuatilia yale mambo yanaendelea, tukarudi tukamtafuta Tom, alikuwa kule Barakwao kule nyumbani. Sisi tukaorganize Tom akaja Nairobi, ndio leo tuko naye hapa. Tulipofika pale, kampuni ilituambia mambo yote ambayo wamemfanyia huyu jamaa. Tulipompata Tom, hata Tom ndiye alikuwa amelipa zile bill zote. Gen Zs, we are the ones. This is our time. Not just online, but on your front line. Justice for Tom. Justice. Husikabusio mwancho mulielia niyo tokwenda wikasi kaunti ya Kisii asingo kumenya une serikali ya kaunti iyo wetera egitabo kia mangana agenda kubwaterana n'ababwatani aegati yabo ebyombe byokoigerera obwene bw'abasubati nigo litkolia rero bachakire bene amatuko 15 nelimo kurwania chisegi chegenka omuyiga onyara koba kogochakigwa asiabisi yomo commissioner we kaunti ya Kisii Emambia ya rero niga abantu babuligwe kubwaterana gukora chisegi chegenga asekirenga ky'umwaka oyo iga kere kurwania chisegi chegenga echichiko kolekana gwetera emitandao mulikito Petho Elmachini no roboti oro Team tension Erio kubwatana na bamwabo ensi ya Kenya nigo abasubati na bige byombe ao byokwegerwa bwene w'abasubati waterane serikali ya kaunti ya Kisii abachakire bene etaro ya matuko 15 nerimo yokurwania chisegi chigenga bwasikirenga cy'umwaka oyegakere kurwania chisegi chigenga echichigo cha wetera emetandao abantu baminte twikaga igarero gucengera amatuko 15 nomo ayoko egerera obwene bwa minto ase ebinyoro byaito bali babwate amakongu ao igoli tukeri lia rero nigo togokwanera dhuluma ya kijinsia tonyesiria segusi yaito elinde abana bamurana abana baiseke abasacha nabakungu tobwatera namo koleta amorembe ase chinka cheito koleta omorembe ase binyoro byeito na lituranyare konyora magenderero. Na nimefurahi sana kuwaona nyinyi wote kwa vile ambao mumejitokeza kwa wingi ili tuweze kupiga vita dhidi ya dhuluma kati ya wanawake sana sana. Ukwanekire kyo nigo bono abarai aho banyako bagosanga igoro yechinchira aho choko bwatrena edo kurwania na gukora chisegi chigenka. And happy because we are launching it because we are creating sensitization on our people. But then sad because the numbers are very high in Kisii. We contribute to 25% of gender-based violences in Kenya. Kisii alone, when it comes to FGM, we are at 77%, while the country is at 15%. So you can see we are number 14 countrywide, meaning we have a lot to do as a community and as a county. I want to urge all of us, the players of today, that we pull our socks, we create awareness, and again, we also participate in mitigating the issues of gender-based violence. We want judiciary to tell us, in a scenario where we have an assault, a GBV case, inapelekwa mediation, wana intend kupata nini hapo? So I want us to tuongeze juhudi in the fight. You see what is happening even in our judiciary, in the offices. You see what is happening kwa kesi zetu. Hata sisi wale wenyewe ambao tunajaribu kutetea haki za wamama wengine na watu wengine wanaodhulumiwa, tunajipata katika hiyo mtego. Igati ya abaria abakwegera bwene bw'abasubati nigo bono banyako bakoboria halichiko kubekwa nsemo eri kurwania chisege chiga. Want to ask for the operationalization of the safe houses and the rescue center, which has taken too long, and for the GBV policy to be passed. So we asked upon each and every stakeholder that GBV is our responsibility for the community, the political leaders, and everybody. GBV is a responsibility for all of us, and we ask that for the community members, we should prioritize community awareness so that we can report these cases and get help from our courts. And as we celebrate this day, we remember those who have gone down the soil due to GBV, and we say, as the theme says this year, is to unite to end digital violence, because we've realized that most of the GBV that occurs starts from the devices that we own, the smartphones, and GBV occurs in even the safest places that we call homes,
churches. Bono okuboriwa ni gukwarure guchasa abantu bonse kubwaterana eli gukora chisege chiga chigenka. Na zaidi ya hayo pia ninawakumbusha ya kuwa wanaume wamesahaulika. Wanaume wamesahaulika kwa sababu wameamua kujificha, hawataki kutokezea. Lakini wamama na wasichana tumejitokezea kwa wingi, na ndiposa tumeonyesha ya kuwa sisi tumekuwa tukidhulumiwa, na tangu mambo ya gender based violence iweze kuibuka katika nchi yetu ya Kenya, tunaona ya kuwa kuna hatua nyingi sana ambazo zimeweza kupigwa na wamama na wasichana wameweza kusaidika. Let us try to maintain peace in our homes. Let us try to love one another like the love that was there in the first, ile yenye Mungu alitupenda. Tupendane ili watu tukipendana kwa manyumba pia upendo inaenda hata kwa makazi ama hata hapa nje. So my prayer this morning is that let us maintain peace, let us love one another, and we will not have these GBV cases going high. Reporteria Ensoko TV kuraiga omuchobo songo county ya Kisii Mpethuel Machini. Uskabasio ne chinsa inse ye merongo etano na ibere chitegalete asabamenyi be wodi ye Kerenyo ya North Mugrange County ya Nyamira bakore obochori bogochora omo MCA we wodi yo bakoerera alia babire bagwetera abamenyi abo nigo bagusabana bo gukuboria abamenyi benseme yo kweneke buna gochora bare omorai oyorachi kubarwanirira burunge chinga kichiria chiasirete ekero bataringe no morai mulikito Vincent Monda na mange Netaro yane erengete wodi ye Kerenyo eri kumanya buna bero birete asobochori bwabo asomo chibwe Kerenyo ne biasara byabo tambe korende chibiche chinantiri chinsemo ao ejuchi koro kebuna ne chikampeni konye chibwate tense abamenyi bensemeye ne chinsaba barete eri kuruge kura yabo egati yabo besokire na gusangana Ensoko TV bakoerera ali amakungu babire bagwetera ekere wodi yabo ye Kerenyo yarenge gwasieta bwati umurayo ndasekero kyo MCA Marieta nengo gwa Patrick atebenduwe umwagi okurande ngwagira sere ikibara isaligete makuria saligete ntuana koragende in fact kiagera no neki abane school otogosingoi koire school kiando bwati pasel Samarieta ngoro kutadi usinya mera nyakango yongwa kire kura yane sege tuokyo kekendo primary na ekarota tabwata omo MCA na batwale korora bobe kiagera etwale kuborwa stoko ire okugani gwa itogochia tobali bali baikire abana chike gwango yo gwa pra chipasali mba twaro mochando monene bokonyora chipasali Marieta ngoro gusara mora nyangwechi egetukiane gegwake kura egiasere boarding station obogimana bobo tomigete igo lakini rende togo sabanga litukelike tonyoro morai egere kurwa bwato bwatisi Marieta ngoro kuna sauce kea kurangwa kera gekendo chibara chirochio nchibwate mechande menene especially chibara chiri mbiri njibe kiri merom na sanna ostanya kole mumisipi bako yali ayu mbe ariganiti goseri bamesa gucha mutwe munera liaerete ono tuwe bangete mambia baada ile matuka yabere twake kula toboko tukotokole esere itokole abasoba chori bogo chigucha ntuye bangete enchire bwenerete ntobwati bura burwende nande tutagete twakira abarayi abarareta amagenderero nande bono isege tugiasie toga gamna marembo roro etogo sabanga abantu bonsi babwati omugwikano uyu gwakore gwaka chikura chyo marembe omurayura toretere amagenderero mambia Marieta simunikiriago chengwa ke kura yane sere gituya sere ikero primary yonye ali ganzi corona ninchole kansungira nkonya matuka ya mutu tonyorea magenderero bagoteba omurayi omuyano uri gusasukira abantu eri abakonye barabo omurayi kigose bakorigia ndege tumurayi okora amagenderero una bantu achandikira matuka mazambiga bono togo sabanga aba omurayi uchikobororo atware ogoikirani kwa magani y'abantu bonse tatwara ogwanchire bantu bekerenyo tutatwara omurayi atokonye kigatwachandikira mara mangi bari chizo nchiringiya tokonye na bane skuru twakachikura no boro tochora omurayi omuya oratura ogotokorera emirimo emiya ase wodi yaitu Morayi omuya noyo bwanchita amagenderero oratoigorero ne factory getere mata egera naintu abantu buna ntu abasibati abake tonyore gasto kora se factory eyo ngibate chisukuru chinde buna chibutabwati chi ECD classes abana babate mechando chibande koligererigo tonyora morayi ogo rigeri bintu munebi especially sukuru education aligeri nechinyageta ali na chocho chibwate challenges amangana
mangana nyagetari aba Mario gato kororo muna especially dispense jete bike monto nyore okonya kagwanga taraju gachinya gataji na muno chekerenya atakonya na sere ito mate ga Mario gato kororo bantu bakonya rugwanga togani to choro murayo le obwate vision obwate rato konya samangana ya magenderero ekero igwadi ya Kerenyo eri ya Nyamaiya amone igwadi ya Nyansiongo bagosobo choria nkende nigo bakonyorirwa buna omurayo muronge no murayi w'echingencho chingia. Vincent Monda, Ensoko TV. Ekero bochorio boke bogochiwa korekana ase chiwodi satoime kaunti ya Nyamira ichuchire Nyamaiya Ekerenyo amona Nyansiongo ono nigo abamenye be chiwodi icho basabire bake chikura chomorembe naende betange korwa ase okorenta chiburaburu chiage siasa ase chinsemecho chikura chigo korekana kaukwana n'Ensoko TV nigo musubati Rose Mora sese oyo koligia ekero kyobo MCS wodi ya Nyamaiya sobo cholio boboke chinga keumirana n'abamenyi abo nigasabira abamenyi benseme yo kwaneke buna ngo abale abasubati okoboko ase birugo byoborai naboigo gwetanga korwa ase okonia chikura cyabo muri kito weekly forenge no robot yoruo naso musangerekano boko basemya abamenyi be wodi ya Nyamaiya bosio bo bacholio boke uburi bosio chitariki 25 mutinyo komunalimo omwaka oyiga wase wodi yo amone chinde ibire che county ya Nyamira abo asa abamenyi balia baikirana aso musangerekano yo banyora libaga lya bene lyo kwasemigwa igoro yobuya bo babwate che basubati no nyene karaba ko ligebirogo au byoborai tukolia rero tobere no mugoko sana ase ngenjo twaumerana wetraso yo mitoros go segetana aschukura chiga karalamis igonga egento tangani etogo sabanga itukeli aramis tocha so bonge tobeke chikura na nene oyo nero mungino motangani asinyamaiya ward wesokiri. I'm one of the aspirants batenina secretary ya obo MCA. So ena chiraiga ko sensitize abantu buna the importance of women in leadership. So twatwalire chinkwana buna tubonete gusira bangina asuborai. Igon tegete goteya abantu bamintu ngaki twaikirange chikura chiguchigwa kwa on 27th year on Thursday. Tegete gusaba abantu besokia sobonge elinde bachoro murai naende ndete ko ba encourage bachoro murai yoyo oro musubati asengenje twanyorire ngenga kientambe twachaira basubati this time round Nyamaiya am encouraging you mosoka sobonge mo vote in for a women MCA Agokuwa na n'Ensoko TV maiga yogokuwa na n'abamenyi abo nigoro simura uyo koliye kerugo kyo bwa MCA ase wadi yo basabira bakechikura echo asomorembe abantu bamintu timoye guchibesa morete chiburuburu ase chikura igatotware chikura chire chinyororo chibwato omorembe elinde kiro omonto gagocha sagwa kekura tigo omonto akekura agendenka aganye abantu baganye IBC kore etangase monto morayo teneine kura tacha kongaine ngayaya inchunko echibeso gendorete buruburu asengenjo iteganeiri nande it's against the law igote bantu baminto tigato babangaini chibese chirioko ego minyoka nyomba gore ndagerorie ikaranso ganyeri baguchikorete buruburu osange nga kwareti robokonwa abantu baitiru ndotageti manyinga itekase ngenjo echikurechi etotageti chikura chomorembe chibwate obomo no bwanchani asa abantu bonsi ekogereki nakyo egango yanene nganyamaiya yemo ebwate obwanchani naende ebwate omorembe wake chikura chomorembe chobwororo otwara obomo wikari tukeriria ari ubasemirie abamenyi be wodi yo betange kurwa ase kongainwa elibone chikura cyabo ekiagera magendero narabwendete kobeko bosyo amane gisera chingia tegetemba ba encourage again mobasa gochora muraya singe chibesa chibakona gotaraga iga naiga echinukari ekoro muntu yo okoebesa niga gotebeti ngokogorire
ogotebire ng'ana na kinji twakoranire naye ebeseria magendero is not going to appear anywhere. Bono ekerobo chori boboke bwaberera ng'e ne chikambini chiasikirwe nigo yategere asamenye bechi wodi echo wakati kura chomorembe no bwanchani ingolipoteria Nsoko TV kuronyamaya ensemu yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Ritariane Wycliffe Orenge. Mwancho murigeria kurasa roboti rwaye Wycliffe Orenge nigo tokwenyorera ribagaria goswa asomo timokomo keigo tusiumye chituka keigo toska tonyegera hangu irantora sege kege kerebosio elinde tobe togosanga amange. Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi asomuro buri gocha bw'uburemi n'obutugi yani go ekerero igo gusime kugo musime obo no oburemi bw'ekerero anda ko moncho murigiro yigetiga maraba muri gutumeka inoga ntori gutumeka maraba okay nywase ko bitega muri ko menta maraba ndonse Jumanne chinsebiri chabutuko n'umwiroroye Jumatano chinsaisano nemo chamubaso bakwarenye bindi bibwe kaine ebyasime betu osebya bekere turi tukeni ayibona challenge nene na manje ayibona Kurumucho mwanu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yoboikirano emanya mange naboigo bwatira Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nsoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngondifero po muira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirari tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV uboroso bw'umugusi uburimira bw'isiro y'obunda bwense kurende tari nchirende yosira kroburemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa migirio chisemi nobosemia igirio burimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete ntairangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomuro bere oberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawe kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika irigo kwanira ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao y'umugusi kera rituko ri aramisi chinsa ibere igoro ime TV yawe na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde turende ekimira
eye nensoko TV oboroso bw'omugusi. Yekoro yeito ime yensoko aye ensoko yekoro yeito ime yensoko aye ensoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero aye ensoko. Eye nensoko TV oboroso bw'omugusi. Byekegima omwanchi omurigereria nkokwarigana naende esintunda ya kabere chinga kitogenda gosanga ime ya maya yensoko TV. Boskabosio asoroboti rurengete obochenu nigo ngukumenya buna ebirengo byobochenu ase chinyomba chia kebara ngukuna chire buya gosebobe obugimana boigo bomenyo boito chinsemo chitoetanaine amo na magenderero aito chinyomba chyobochenu chiri chibwate obochenu bwekerengo keigoro nigo chikorenta amaya mange korengani gwane kero chitari chinchenu ekiombe kyobochenu ensengima nigo gekweneke buna abantu chimilioni 354 ensengima tibabwati ase bagochia kebara egento boigo gekogosereria amagima ito na boigo gotwara amarwaire ekiombe kyobomo bwechinse UN nigo giasegetire na kubaboria abantu baeneke buna chinga chiabo chiakinirie obochenu ase chinyomba chiakebara onye ndioka tuose tolengete gochigoikera amaroro aliabekire yo mwaka bwechiri bubere 30 murigito Vincent Monda no robotiro chitariki ya 25 gweka chitariki ya 25 na ibere cy'omutinyo kyanda umwaka bwechiri bubere na 15 abarayikorwa chinsemo aho baikaranse tasama gacha yekyombe kyobo mu bwechinse ime ya New York nakobe kamara go 15 nabere ayako garobo gimabobe obuya go Sustainable Development Goals amara gayo abwatekerenga buna goiko umwaka bwechiri bubere na 30 enyole twaro siriense ile toramerera mate buna bono gukore nchara abantu 20 torengane nabo igokuru obotindi gosama kongwali akoreto n'ugonchuka kwerire enamba ya gatano narimo asebirengebi ngokwanira bire igoro ya macha machenu nabo igobo chenu boito ekerengeke ekerotorage ikeranie nigo kegotonekeri obochenu ase 20 elio togende cho asarunge gosetutike kogende cho emeteime koru umwaka bwechiri bwibere goiko umwaka bwechiri bwibere na 24 omobaro bw'abantu nigo kina kuruchi bilioni 5 nemo gweka bilioni 5 na 3 ayankorengana n'ekiombe keri kyobochenu ensengima WHO asomugando yobwa abantu chibilioni 3 chini butenye nige birengo byobochenu bwabo birense abantu chimilioni 354 ensengima tibabwati asebago checho egento bayigo gekobeka magima y'abantu asebaranyora amarwaire ekiombe ky'abana UNICEF na kiriki obochenu ensengima WHO asomwaka bwechiri 2023 nigo kyateba obochenu bobe wageriranga abana ilibwa yamo bali balense y'emyaka 5 bagusira obugima bwabo kera lituko nebyorokererie ebi byagerire ebyombe ebi okagera buna togoiko mwaka bwechiri 2030 abantu chibilioni 3 ensengima ebago chakamenya batabwati chicho chindonge abwase nende bagosegeta na kubolia abantu bane kibuna obochenu bwakinira ase chinyombechi orogongo rwa Afrika na rurolensemo na ase birengo byobochenu ase chinyombechi goiko mwaka bwechiri 2022 30 ya maseme y'abantu nabo boka babwate chicho chindonge abasanga abantu chimilioni 193 tibabwati chicho korengana nechi report korase kyombekire kyomobaro Kenya National Bureau of Statistics kerege kolingolia obochenu Demographic and Health Survey amonate 2019 census data emerongenene ya masemia y'aba Kenya nabo boka bakomachikorolekana nechi nyomba cy'obochenu isano nebere chinugutenya semia y'aba Kenya bande nyombe icho tibachibwati obotaka nabo igo bolemirwa sebitoki nabo bwasegetere mono okobora kwechinyomba cy'obochenu chiripoti icho nende chamenta goteba chikaunti chiri cheroberete gokine birengo byobochenu ase chinyomba chinke Nairobi nere tangaine yabwatiwa mona Murang'a Nyandarua Kericho na Nakuru ekaunti ya Turkana nere ya Tana River ebago checho ekeore ligoro ensengima ge komurekera na gochengera obochenu ase chinyomba chichinke chitariki 19 mutinyi 11 mwaka ekimane kyamangana ankelie buna gotwara chinyomba chicho
bochanu chire chingiya ngokine chire birengo byo bochanu totwara amachama ya embeo ngiyayo kweyana chindagera chinchanu nabo igotwisana kasobo gumatomenyete nago kyane amaroire ao Vincent Monda, Ensoko TV. Kumulikira oroboti rulingete chisemi nigo mwaziri we chisemi Julius Migosi ogamba litko lya lero achaki gikaro kya gatano ekyoge kubwatirania chinse isiko igose chinse chiriche isiko asekerenga kyoko limulikira chisemi igikare kyokere inse yelingana limwamu chisemi chingia asebonsi imyaka 10 yokubwatirana no gochamo gokora emirimo abaikirana asege ikare kyo nigo basingerera obulendi ase chiskuru mulikito Debora Kirubo na roboti oruo. Umuwaziri bw'ekisemi Julius Migosi ogamba litsuko lya lero nigachakie gikaro kya gatano ekyo gekobwaterania chinse chesiko gy'ekisemi egikare kyo kereinse yelingana limwa mu chisemi chingi ya sebonsi emyaka 10 yokobwaterana nogo chamo gokora emirimo egikare kyo nigo kyalenta abawaziri abawakilishi ba Africa Union na United Nations amo nabarai ao asenkwana ya Migosi nigo ayenekyo bolendio byago chiase chiskuru aborokia amona aborokiwa. A commitment is only powerful if it translates into protection, and action is only meaningful if it safeguards the future of our children. In Kenya, we are working tirelessly to interpret the principles of the Safe Schools Declaration across our education and security frameworks. We recognize that insecurity disrupts learning, and therefore we are strengthening inter-ministerial coordination to reduce risks to learners, teachers, and the school's infrastructure. We have increasingly adopted approaches that maintain school operations even during periods of localized instability, expanded psychological support in vulnerable regions, and supported teacher preparedness in crisis management. These efforts affirm our belief that learning must never be suspended, even in the face of adversity. Omonene bwaba waziri nabo igomo waziri bwamangana ye chinse chesiko Musalia Mudavadi uyu ikirana sege kalekyo nigaegerera chisemi asaene kyo bolendio bonene gochiase chiskuru na koene kyangaboro kiwambanyora maegelio batalina tangutangwende yonsi. It is our responsibility as the current generation and leaders to safeguard the next generation, ensure their protection and continuity of progress. With this awareness, Kenya remains firmly committed to the Safe Schools Declaration. We have begun integrating its principles into education and national security frameworks, enhancing coordination between the ministries responsible for education, interior and security to mitigate risks in vulnerable regions. The government is enhancing teacher preparedness for crisis situations, strengthening psychosocial support, and ensuring continued access to learning in conflict-affected areas or counties. Omulikyo botambe bwekyombe yogokonya abana gose Save the Children imeyense ya Norway uyu manyakanete buna Henry Weinstein nigateba buna aborokiwa nigo bakonyora chinguru cyokoroisia magima bogwetera chisemi aseboigo chisukuru amona aborokiwa bagwenerete ko bayinse yobolendi boisai. When children learn, they gain power to shape their own lives and society. And at the last Safe School Conference, schools should be sanctuaries for children. Debora Kirubo, Ensoko TV. Kaskabasio murai wense ya Kenya Dr. William Ruto ni gaikirana sege karo kiabe ne kia gatano na kabere ime ya Luanda, Angola. Nanya nabo ni gakwanira okwerwa kwa basaya sokoligia emirimo ime chinse ase aboli abarayibe chinse cyoko mulikira emirime yokorengana n'ubumanyi babwate. Nanya nabo ni garengani chinse cyarogongorwa Africa nabo igo Europe ne kikeirere go chiatanana asa aboli gusirana ile kweneke buna nkogendera kire korengana n'ubumanyi kibwate. We must reimagine migration as a bridge of dignity,
Our youth are crossing deserts and seas not because they love danger, but because they seek opportunity. The challenge is not migration itself, it is despair. Let us create legal pathways for skilled and unskilled labor alike. Let us recognize qualifications across borders, establish circular migration frameworks, and protect the rights of migrants wherever they go. A nurse from Ghana working in London, a Kenyan software engineer in Lisbon. These are not stories of loss. They are threads of shared prosperity. Migration should not drain Africa's talent. It should circulate it. Our continents are bound by geography and destiny. Europe faces a demographic winter. Africa is in the bloom of youth. Europe holds enormous capital, modern technology, and mature institutions. Africa, on the other hand, holds immense natural resources, relentless youth energy, and a large and growing market. Each has what the other needs. Together, we are not two continents facing each other. We are two halves of a single horizon. So let this summit in Luanda be remembered not for prevarication, but for decisions. First, let us show up multilateralism. We are entering an era where great powers are once again drawing lines across the world. But Africa and Europe both know the cost of division. We have no interest in returning to the zero-sum game of global rivalry. We must stand shoulder to shoulder for a rules-based international order that treats every nation with dignity. We must reform the United Nations Security Council to reflect the world as it is today, not as it was in 1945. Ense ya Kenya nigo yarule gikuru gochia ase chiskuru koba maiso asobotumiki bw'emitandao nabo igo chikompyuta ekyo chikogosereria obugima bwa bana ase chiskuru okwana imeyomochi o Nairobi Musalia Mudavadi nigo airabuna nonya obuyaboleo asobotumiki bw'echinchera chekerero nigo babwenete koba maiso. The theme of this year's conference, Safe Education for All, a decade of commitment, a call to action through the Safe Schools Declaration, is a compelling reminder that 10 years after the declaration was launched, our resolve must deepen and our actions must accelerate. A decade of commitments is meaningful only if it yields a decade of results. Today we gather in Nairobi with 121 endorsing countries, demonstrating global solidarity for the protection of education. Yet while these commitments signal a strong international consensus, the real measure of our resolve lies in effective implementation. Across the world, schools are attacked, repurposed, or closed due to insecurity. Children traverse dangerous routes to access education. Teachers face constant risk, and many learners, especially girls, vulnerable children, and those in marginalized communities struggle to pursue their education amidst adversity. Violent conflicts continue to leave children bearing the deepest scars, with their learning institutions destroyed or turned into targets of insecurity. By the end of 2024, an estimated 48.8 million children had been displaced by violent conflict and disasters, including 19.1 million alone in Africa, which is more than half of the global total.
In our own neighborhood of the Horn of Africa, Sudan now faces the largest child displacement crisis in the world, with over 6.5 million children uprooted after 2 years of relentless violence. According to Save the Children, since the outbreak of war in 2023, a child has been forced to flee every 10 seconds. This situation risks leaving an entire generation out of school indefinitely. Mwancho murigeria kurwa sorbo tiuru ni otogoika omwerio bukumurikira amangana maiya ensa AM kurende toska chinsa isatonto betoko umerana na ukumanya amange genda kubwati mirobelio aimegeta seni gensoko asomorobelio bobolemi netugo bobocha asegekegeke kiribosiria nenkerubo Frida na baltobwatira na soko nekebna chibicha niliogira gukira sole asenchira ya benenere Brian Chaka bakubwatana Felicitas Kabendi na Boigo Barnabas Ondari twara obulgeria borobia.